la di doo, dum di dum dum, la la di dum di dum dum dum, la di da dum da dum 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 dum, la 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 dum da di dum dum, la la da di dum dum. La la la, la la la, da dee dum dum dee dum dum, la dee dum dum dum, la dee doo dum, la dee dum dum, la dee dum dum dum, la dee dum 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 dum, da la dee da dee dum dee dum dum dum, la dee da da, la dee dum dee dum, la dum da dum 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 dum. Dum dee dum dee dum dee wah, a la dee dum dee da dum o da. Dum dee da dum dum da dee dum da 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 dee dee dum da dee dum dum da dee dum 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 dum. La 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 dee dum dee dum dum dum. Fa la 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 la. Fa la ba dee dum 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 dum. Fa la dee da. Fa la dee dum. Dum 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 dum